Te svintsol tume o Del, muro phral, mure pheia, ai sa le manushen kai diken ame akana ande kado live, te jutil tumenge o Del, avel tumenge ek djes lasho, ek rat lashi, amborim chi anav pe save chasuri adikesa, katai Bibliko Romani International Škola Bris, mangas ando anav le Isusosko, te svintsol tume o Del, ai te jutil tume o Del savoren kai avilen adjes te ashunen kai vorba le Devleski. Mangam ade anda gor, phralale, tumende, te shai invitin, te shai kharen pastoron andre, servitoron, diakonon, kandidaton, ai vi phral ai pheia, kai interesuile vorba le Devleski, te aven andre. O Del te svintsol tu, Johnny, manglemas te keres Thailand, Diana, Adriano, Romano, Valo, muro phral, te thon andel grupurea, ai mangav tume te san pastorurea opral, te beshen amensa, ai te ashunen kai vorba le Devleski, adjes jal angle e seria kai si ame pal panj ministerurea. O Del te svintsol tu, Lola, phrala, anda Mexico, e Michael, Shalom, Ricardo, te svintsol tu o Del, savoren te jutil tumenge o Del, kamav te phenav de anda gor, ai mangav tume te jutin ma ande kadia buchi, te shai hulavas, te shai kharas, te shai chiden pe servitorea, kandidaturea, diakonurea, ai vi el manush kai si interesime te ashunen e vorba le Devleski, vi adjes pal panj ministerurea das duma, kai phenel ando Efeza 4:11, kodo si amaro anka, amaro anchor, divano, amaro main pointo, kai ankras ame kothar, Efeza 4:11 phenel, ke o Yesus dea podarki la khangerea, ai kodola podarki la khangerea ke si ministerurea. O apostolo, o profeto, o evangelisto, o pastoro, ai sicharitori. Ando 1 Korinta 12:28 motol, anda pervo thodea o Del ande khangeri andre apostolurea, duito thodea o Del profeturea, ai sicharitorea. Hai mai tele ramol le podarki manush te keren chudi, miraklurea, te lidin, te phiraven, ai te keren e buchi le Devleski. Manglemas tume, phralale, dui rudjimata si ame, yek data anda Rom, kai bushol Puyo, vo si Rom anda Berlina, hai mangas te thol o Del peske vas pe leste, te sastearel les. Hai vi amaro phral o Gigea, nai ke pharo leske, te na lerel konik fel, numa ande shpita o Rom, ke si les uni problemutsurea, Rom ande peske bersh, numa sa kadia mangas te thol o Del peske vas pe leste. Hai kamav te rudji ma tumenge, te svintsol tume o Del, kon godi avilen te ashunen e vorba le Devleski, te sastearel o Del sa le nasvalen, kai godi si, sar vi le Puyos, te thol o Del akana peske vas po Puyo, hai te sasteol, ai vi pe amaro phral o Gigea, te anklel sar mai fugavra ande shpita. Nai le Gigeaske pharo, ke dem duma la familiasa, numa ande shpita lo, ai sa kadia mangas ame ka del o juvendo, te ankalavel les o Del sar mai fugavri. No kamlemas akana te jas ande vorba le Devleski, kon mai avela opre, tume verendesen ji pe atunchi thailuin, akharen, invitin manushen, jas adjes si ame o trito seria, pal panj ministerurea, adjes las angla amende o evangelisto. E vorba evangelisto, vo si yek andal panj ministerurea, ai vo lo desa, desa, desa important ande buchi le Devleski si o evangelisto. Kamav te jinavav tumenge vi yek vorba desa, ke pal evangelisturea vujam ramol vi ando Purano Testamento, ando Yesaia 52:7, ramol kadia: Che shukar, che drago si pe plaing le punre kata evangelisto. Kodola evangelisturea, kai phenen e pacha, predikin o lashimo, o skepimo, hai phenen le narodoske kon si lengo Del. Che shukar, che de drag, che mishto si le punre katar o evangelisto. No aleren akana che important si o evangelisto, kana leske punre ande Biblia hai si luvudime, che important si o ministry kata evangelisto. Ai te phenav tumenge chaches, o mai but andal rasha si chaches evangelisturea, numa chi thon pe ande kodia buchi sostar, ke but jene athajon, ai gindin ke pastorurea le, vor ke kamen pastorurea te aven, kamen sicharitorea te aven, var kamen apostoliko te aven, var kamen profeturea te aven, numa chaches, chaches, o mai but narodo kai si akhardo andel panj ministerurea si o evangelisto. Ai phenava tumenge akana vi sostar. Trubul te kontrolis mai anglal e vorba evangelisto. E vorba evangelisto bushol kodo kai anel amenge e lashi veastea. Grekitsko vorba si. Numa chaches, chaches, voi nai vorba khangereaki de anda gor. Anda gor sas kerdi ande ship e grekitsko, hai phenav tumenge vi kai sas kerdi. O Del te firil hai te arakhel savoren, e vorba evangelisto kal grekurea sas, kal Grihlandurea, al gaje kodola, sas ek vorba kana merenas lenge mule, ai janas andel trushula, kothe andel trushula sas yek manush, ek mursh var juvli, ai motholas te den le love, ai pa lengo mui si te del duma kodo mulo ro peske nyamonsa. Ai kodo pusholas yek medium. E Biblia chi akharel ame ka kodo, numa kamav te phenav tumenge katar avile e vorba evangelistes. Kothar. Ande Biblia chi yuzilla o Del pe kodo, numa ande Biblia yuzilla o Del pe kaver djela, numa sa sar medium, na al duhure, al chore hai mule, ke l mule chi den duma pa varikasko mui, kodo ande Grecia kerenas le manush, lendar avel kodia vorba, ande Biblia si adoptime kadia vorba anda e grekitsko, o Yesus lel la, ande kodia vorba phenel ke medium o Del, o Svinto Duho del duma pal evangelistosko mui ka narodo. Akana kamav te phenav tumenge duito vorba ka kodia. O evangelisto sas pe kodia vremea ek vorba grekitsko, busholas vi, jinavav tumenge ke kodo busholas keruso. Ai vorba keruso si varekon kerelas buchi ka amperato. Hai kodo jeno kai kerelas ka amperato buchi, reprezentilas le narodoske, le foroske, so o amperato kamel, var so gindil, var so shinda. Hai vo anklelas kai feleastra, hai motholas so o amperato phenda leske te phenel. Vo sas kai del duma ando anav le amperatosko ka foro. Hai kodo keruso sas les shtar djeli te vestil. Na primer, kana getolas o marimo, chi avel o amperato kai feleastra te mothol geto sai lo marimo, o amperato tradel mai anglal, angla peste o jeno, hai mothol leske, o marimo geto sai lea, tu akana ja ande muro anav, hai ja kai feleastra, hai motho ke o marimo geto sai lo. Hai kodo jeno kana tsipilas pai feleastra, o marimo geto sai lo, sa kadia sas sar te phendino les o amperato. E duito djela, kana rakhadjolas ka amperato, princo, rakhloro mursh, pale anklelas kodo keruso kai feleastra hai phenelas, le amperatos si les ek shav mursh arakhadjilo, o princo kadia hai kadia. Pale sas les te phenel ek vestea. E trito djela, kana ansurilas pe, abiavjalas kata shav le amperatosko, var kata e shei le amperatoski, pale kodo tholas pe kai feleastra hai motholas, o abiav jal le princosko, o shav le amperatosko, abiav si te jal. Ai mai sas ek djela. Kana sas amnestia, janen so si amnestia, amnesty, kana sako amperato mekel le phandaden te yertil le, ai te mekel le anda temnitsa avri. Hai pale jalas kodo keruso, keruso sas leski buchi, jalas kai feleastra hai motholas, kako ai kako djes amnestia pe kai chi ai kai chi phandade, libero le. Ai vi adjes keren kadia l prezidenturea, kana si le vareso te shinen e vorba, yek jeno angla lende jal, o sekretari phenas, ai mothol ando mikrofono so von ashile. Kako keruso sas les kadala shtar djeli, kana getol o marimo, kana rakhadjol o amperato, kana rakhadjol o princo, kana getol o marimo, kana rakhadjol o princo, kana jal o abiav, ai kana si amnestia. Anda kodo busholas o evangelistes, o jeno kai anel e lashi vestea. Kodo bushol gospel, kodo bushol evangelium, evangelium bushol e lashi vestea. No o evangelisto, ando ministero, lo thodino te vestil e lashi vestea. Lashi vestea te anel. O evangelisto nai thodino te phenel kris, nai thodino te daravel, nai thodino te sicharel, nai thodino te phenel pa bolimo, na primer, nai thodino te phenel pa traio sar te trail o kristiano, nai thodino te del profecia, o evangelisto lo thodino te ingrel e veastea e laši. Vi kukola vorbi ande Biblia si sa laše, numa e veastea e laši, la konkretno thodine ande Biblia so bušol e veastea e laši. Kodos te žav tumenca akana maj angle, hai te dikas. Žanen tume ke o Jezus ande sa l pandž ministerurea sas, o Jezus sas apostolo, o Jezus sas profeto pe phuv, o Jezus sas evangelisto, o Jezus sas pastoro, a o Jezus sas vi sičaritori. Adžes žas pa evangelisto, ai sikavav tumenge ke o Jezus sas evangelisto, ande maj but thana ramol kado. Na primer, kaj phenel ando Lukas 19:4: Avilem te rodav ai te skipiv so si hasardo. Kodo si evangelisto. Rodel le ženen, rodel le manušen kaj si hasarde, te skipil le. Kodo si evangelisto. O Jezus sas kodo evangelisto. Hai žan manca akana, putren e Biblia ando Lukas 4:18. Manglemas manca ande ek than te žan Lukas 4:18. Manglemas te ramon, phralale, phejale, Lukas 4:18. Le žene kaj žutin ma, ramosaren manca tele, Lukas 4:18, kothe phenel amenge Biblia vorta so si e buči kata evangelisto. Hai kothe phenel amenge pale ke o Jezus sas evangelisto, hai phenel amenge takada. 4:18 phenel takada. E pervo vorba phenel o Jezus pa peste, kathe sikavel pe, potretil pe vo, thol pesko patreto ko evangelisto, lai phenel kada. Ame te alearas am kado, alearas so si o evangelisto. Phenel: O Duho le Devlesko si pe mande, ke makhlja ma Svintone Duhosa. E pervo džela, o evangelisto si manuš makhlo katar o Svinto Duho le Devlesko. Kamav te phenav tumenge vareso, nai pe kada phuv fabrika, nai pe kada phuv zdania, nai pe kada phuv khangeri, ai pastoro, ai či škola, kaj reprodukcil evangeliston, vorke apostolon, vorke pastoron. E škola, e khangeri žutil te barion kodola ministerurea, numa či reproducil le, či kerel le. Kon kerel ministero, si kana so manuš akhardo katar o Del, ai makhlo katar o Svinto Duho le Devlesko. O ministero trubul te avel o makhlimo le Devlesko pe leste. Anda kodo, phrala, trubul te bešes ande voia le Devleski, hai trubul te bešes ande regla le Devleski, ando akharimo so akharda tu o Del, ke te na ašilan ande kadala trin, či makhela tu o Del šoha. Tu šaj thos tuke titlo, šaj thos tuke anav, numa te či san ande voia le Devleski, te či san ande vorba le Devleski, te či san le Devlesa mišto, te či san ande čiro akharimo so akharda tu o Del, numa les aver akharimo kaj plačal tut, kaj si lašo ka čomas, tu šaj thos tuke titlo sosko thosa, numa phenav tuke jekh džela, pe zor le Devles tu či thosa te makhel tu. Šaj makhen tu manuš vuloesa, šaj les tuke titlo, anav sosko tu kames anda kadala pandž, numa šoha ek manuš kaj nai akhardo katar o Del pe koda buči. Šoha o Del pe zor khanikas či makhela. Anda kodo phenel o Jezus: O Duho le Devlesko si pe mande, ke makhlas ma. O ministero trubul te avel makhlo katar o Svinto Duho le Devlesko, ke kodo si e proof, kodo si o bevis, kodo si o bevis, kodo si e pečata, e štampla, ke ko manuš si akhardo katar o Del, kana pe leste si o Svinto Duho le Devlesko. Hai po evangelisto trubul te avel makhlo, ke dikh akana sostar phenel. 4:18, Lukas 4:18. O Duho le Devlesko si pe mande, ke makhlja ma te šaj vestiv e laši veastea. Aha. Sa e khangeri la akhardi te marturizil. Kodo si aver džela, te marturizil bušol, te avel marturo, ke avilo o Jezus ande lengo trajo, ai ke jertisarda le, skipisarda le, ai te žutin vi le avren te arakhen vel kaver ka Kristo. Kodo si sa la khangereake dino, vi phralenge, vi phejange, vi šavorenge, vi phurenge, vi ternenge. Kodo bušol te marturizis, o testimony, o Zeugnis, te avel sakone šav ai šej Devleski. Ma katka mothol o ministero, trubul manuš te avel makhlo katar o Del, ke phenel makhlja ma te šaj kerav, te šaj vestiv e laši vestea. Te aves evangelisto, trubul te aves makhlo mai anglal katar o Svinto Duho le Devlesko. Hai te šaj ingres e vestea e laši, dikh so ramol mai angle. Le čororenge te ingrav e vestea e laši. So bušol le čororenge? Le čororenge bušol o čororo si ek manuš kaj naj les, kaj mankil les, kaj brakuil les. Kathe kamel te sikavel kaske si tradino o evangelisto, sostar si makhlo o evangelisto, ke o evangelisto lo kerdo te žal ka kodola kaj si čorore. Čorore bušol kodolen kaj naj le. Či phenel kathe ferdi palov, kathe phenel manušen kaj naj le. So naj le, kon si le čorore? Kas naj Del, kas naj skepimo, kas naj liberacion, kas naj pača, kas naj hodina, kas naj le skepimo. Kodole manušen kaj naj le, trubul te arakhes le, ka kodola san tradino te ingres o evangelium, o gospel, e vestea e laši. But evangelisturea andel khangerea le, ai sičaren le kristianon. Sičaren le pastoron. Mangen pe andel komiteturea, mangen pe andel prezidenturea, mangen pe ando sičarimo. Kamav te phenav tuke, wrong place azbas. Hai anda kodo kaj les le wrong place, naštil te avel o maklimo pe tu. Ke o maklimo si tu ferdi pe kodo so tradea tu o Del. Hai jekh andal mai bare si kadala le evangelisturea. Ke mothol, tradino sim o Yesus pa peste phenel ka kodola kaj naj le, te ingrav lenge e laši vestea. Mai phenel vareso. Tradino sim ka kodola kaj si andel temnici. O evangelisto si tradino kal manuš kaj si phangle, phandade. Me ašunav butivar thon pe manuš kaj phenen ke evangelisturea le var pričitorea, a me ašunav so von pričon. Von pričon la khangereake, von pričon le kristianonge, von pričon le pastoronge, von sičaren predikatoron, kandidaton, diakonon, kamav te phenav tuke vareso. Ka evangelisto naj o materialo lesko kodo te del duma. O evangelisto si kerdo te del duma ando pervo manuš kaj naj le, kaj si čorore ando duho, dujto manušenca kaj si phangle. Me ašunav butivar le evangelizacii, aj pašte 90% andal predikatorea, andal evangelisturea, či pominin le Romenge, ke šaj si manuš kaj si andel temnici phangle. Haj o Del kerel le libero. Či phenen kado. Ke temnica šaj avel e droga, o drab, e rãčia, te ertin o trajo la lumneako. So dikhel o manuš, so ašunel o manuš. But dželi šaj aven, e holi, e čingar, e pačiv, le love, o manuš korkoro vo ande peste kamavel pe, haj vi kodo šaj kerdžol temnica al manušenge. O evangelium, e laši vestea, vorta lenge si. Tu phenes na, na, ke me dav le Krist, phenav ke so kerde, so lašarde, ke naj mišto, vi me phenav pa kado. Či akharel tu o Del te phenes so naj mišto kal manuš kaj si pajanure, o Del akharel tu te phenes ke e čhaja si ka Yesus, a o Yesus putrel le anda kodea temnica avri. Džas mai angle, phenel ta kadea. Le kore te šaj dikhen. Džanen tume ke si manuš kore kaj či dikhen? Si le jakha haj dikhen so žal ande lumnea, dikhen so žal vi ande kača krize, dikhen so žal o nasvalimo. Ma l manuš či dikhen o vas le Devlesko, o manuš či dikhen ke o Del kamel te del lenca duma, le manuš si kore ke či maj dikhen o kamimo, le manuš but kore si ke či maj dikhen e khangeri, but manuš si kore ke či dikhen pastorurea, but manuš si kore ke či dikhen o drom le Devlesko, ha kodola si l spirituel kore. Aj Biblia mothol ke o evangelisto kana del duma le korenge jakha puterdžon. Dikhes, me kana dav duma sičarimona, aj te si manuš kaj si hasarde opral, sa so de me sičarava, von či puterdžon lenge jakha. Von ašunen so me dav duma, ma či birin te dikhen pa so me phenav, sar akana pal pandž ministerurea, na? No kado divano naj hasardenge, naj phandadenge, naj spirituel korenge, kado si le servitoronge pervo, le pastoronge, le diakononge, le kandidatonge, dujto l kristianonge kaj vužen but berš le andel khangerea. Haj le manušenge naj kado programo, phenas kadea, či puterdžon lenge jakha, či puterdžon pe lende le temnici. Či barvavon ande kodo te ašunen o sičarimo. Pe kodo trubul evangelizacija. Haj tu kana pričos evangelizacija, le čorore barvavon, anda kodo naštis tu Kriste pričos. Le phangle puterdžon le temnici pa lende, haleluja. Le kore puterdžon lenge jakha, eta kado si e vesta e laši. Tu na de duma so so negativ, tu de duma so so pozitiv anda e Biblia. Ke tu pe kodo san evangelisto ferdi e laši vesta te ingres. Lek aver vorbi, phenel le o pastoro la khangereake, phenel le o sičaritori le pastoronge, phenel le o profeto ande ek profecija, phenel le o apostolo kothe kaj resel. Ke ka apostolo si sa žene čhej ande l vast. Ma tu kaj san ka narodo o simplo, kaj inke či žanel pa Del, kaj si phangle, kaj si phandade, kaj čorore le ando duho. Tu kodolenge trubul te ingres e vesta e laši. Haj mai phenel ek vorba. Kodolenge kaj si pharade i lenca, kodolenge kaj si dukhade i lesa, kodolenge kaj si pleznime i lesa. Ke phandel o Del lenge ile ande ek than. Lašarel o Del so si pharado ande l manušengo trajo. So de ceri si pharade, so de familiji si pharade, so de kumpeni si pharade, respime jekh avrestar. So de manušenge trajurea pharade, so de manušenge gindurea pharade, so de manušenge biznesurea pharadžon, so de manušenge o rindo, lengi pačiv, lenge love, lengi ekonomija pharadžol. Kamav te phenav tuke, pe kodo si ek drab, a kodo drab bušol Jesus Kristus, o šav le Devlesko, a kodo drab bušol o evangelium, e laši vesta, haj tu evangelisto trubul kado te ingres maškar o narodo, a o Del o Svinto, kaj makhla tu peske duhosa, lesko duho kerel e buči pa tu, kana tu tromas tu te žas. Anda kodo ramol ando Jezaja kaj džinadam tumenge akana, Jezaja 52:7. Svincome haj drago haj laše si le punre kodolenge kaj žan. O evangelisto naj kerdo te bešel khere, o evangelisto naj kerdo te bešel angla e televizija, o evangelisto si kerdo te del ando teritorium kaj si o dušmano, te del ando teritorium la lumnjako, te del kothe kaj si le čorore, kaj si le nasvale, kaj si le biduime, kaj si le mačarne, kaj si le drogaturea. A o maj mišto te arakhes le, de sav ušor o drom si, pa kado internet, pe kado internet arakhes sako falo so rodes manušes. Aj vorta kadala manuš kaj si dur katar o Del, manuš kaj si kore spirituel, manuš kaj si dukhade, manuš kaj si phangle ande temnica, či birin te anklen gere avri, manuš kaj si addiction pe lende, andal bezeha, anda trajo la lumnjako, či birin te anklen avri, manuš kaj si ande doš, či žanen sar te anklen avri, pe kodo san tu evangelisto te phenes sar anklel pe avri. Haj maj phenel vareso. Te pričon e vremea la milaki, e Gnadenzeit. Eta dikhes kote pričol pe e Gnade, haj mila, haj o jertimo. Žanen so bušol Gnade, haj mila, jertimo? Si ek Del kaj kamel tume, si ek Del kaj brigil anda tumende, si les griža anda tumende, si ek Del kaj kamel tume pala peski mila, kaj či mangel tumendar love, či mangel tumendar ovri, či kamel tumendar khanč, o Del kamel ferdi te lel čiro bezeh, phrala, čiro bezeh, phejo, haj te del tume pače, haj hodina, haj trajo kaj šoha či getol. So tume trubul ferdi te keren, te kijin tume angla Del o baro, haj te primin leske šaves le Kristos ande tumaro trajo, te mangen te halaven lesko rat kaj šorđilo po trušul tumaro trajo, haj tume te aven skipime. Dik, či ek minuto či trubusarda ma te phenav e laši vesta. Alarden? Ande laši vesta akana, kaj si le manuš makle, kaj si le evangelisturea, žav tumenca maj angle, muro phral, dik so ramol pe. Te džinavena manca ando Akto 7, ando Akto 7, mangama tumende, Apostelgeschichte, Acts 7, diken so ramol kote. Kote ramol pa ek manuš kaj bušolas, amende bušol Stefanus, giniv ke francuzicka bušol Etienne, amerikanicka Steven, engležicka Steven. Haj kote ramol eta kada. Akto 7, Akto 7. Žukuren, phralale, ke musai te thav. Akto 7, jo. Akto 7. Sikavav tumenge akana kaj te džinaven. Džinaven ando entrego Akto 7, ramol eta kada. Ke kana delas duma kado manuš, kaj bušol leske Stefanus, phenel e vorba le Devleski, ke kergjonas pe čudi aj miraklurea. Čudi aj miraklurea kergjonas, kana vodelas duma. Aj kamav te džinav tumenca kana vi ando ochtoto, te džinaven vi ando ochtoto, ando ochtoto ramol pa dujto ženo, pa nana, jo, jo, pa dujto ženo, pa Filipus. O Štefanus aj o Filipus. O Štefanus aj o Filipus, manglemas kadala duj te diken le pralale, jekh data ramol ando 7-to, džinaven entrego 7-to kapitlo, aj entrego 8-to džinaven, kote ramol pa Filipus. Aj vi el duj žene phenel, ke kerenas čudi miraklurea, aj anenas manušen kaj nas skepime, lengi duša, lengo soul, lengi anima skepilas pe. Vi o Štefanus, aj vi o Filipus. Von si prototip katar evangelisturea. Von sas maj anglal diakonurea, porme kergile evangelisturea, aj sar evangelisturea, ramol so kergjolas pe ande lengo ministerio. Sastionas manuš, miraklurea kergjonas, čudi kergjonas. Manuš denas pe ka Del. Kadala si tipiko evangelisturea. Akto 7-to džinaven, pa Štefanus, aj Akto 8-to pa Filipus. Tipiko evangelisturea. Kana o evangelisto del duma e veste laši, manuš sastion, čudi kergjon pe, miraklurea kergjon pe, sastimata kergjon pe, aj maj kergjol pe vareso. Konvertin pe manuš, manuš den pe ka Del. Save manuš den pe ka Del? Manuš kaj nas ando drom le Devlesko, den pe ando drom le Devlesko. Manuš primin le Isusos ande pesko trajo, ande pesko ilo. Manušenge šingjon le lancurea pa lende, le temnici putergjon pal manuš, le korenge jakha putergjon, le nasvale sastion, aj manuš den pe ka Del o živindo, ka Del o svinto. Kodo bušol evangelizacija. Akana le manuš sičile ke evangelizacija musaj var te žan ande l thema, var musaj te keren bari misiona, aj kote kaj misiona kaj keren, le servitorea, le evangelisturea, či evangelizin, numa misiona evangelizacijaki keren kristianonge, pastoronge, e škola thon kaj evangelizacija. Vor ke gindin ke musaj ferdi ande l thema te žal o manuš te kerel evangelizacija. Vor ke ferdi bari konferencija trubul te keras te kergjol pe evangelizacija. Stop, pralale. O Filipus kerda kado ande Samarija, but narodo avila. But narodo dea pe ka Del. Ma ande aver than ramol, gelo pala kaloro kaj avilo anda Etiopija. Kaj sas jekh ženo, aj konika aver nas po drom. Dikes, o evangelisto či rodel ferdi masa kote kaj si but, či rodel ferdi te žal ande l thema, aj ferdi kaj bari misija te kerel evangelizacija, o evangelisto kerel evangelizacija vi kote kaj si jekh ženo. Ke Biblia mothol, kana jekh bezexalo amboldel pe ka Del, konvertil pe, aj del pesko ilo ka Del, mi angelurea pačiv žal ando čeri. Angelurea mi raduin pe, o Del raduil pe ando čeri. Kana jekh manuš del pe ka Del. Anda kodo le evangelisturea na bistren vi le jekhe ženes. Savo si kodo jekh ženo? Phenav tuke savo. O evangelisto čačo, kaj lavka kana arakhela manušen, zumavel mini evangelizacija te kerel lenge. Ka benzinari te arakhela manušen, mini evangelizacija trubul te kerel lenge. Ando foro, mini evangelizacija. Vi ande kris ando divano romano kana del duma, arakhel peske ek than, ek gor, kaj šaj anel o evangelium andre. Kado kerel o evangelisto. Aj kamav te phenav tumenge akana, pralale, phejale, ke ando ministerio kata evangelisto sikadžol o maklimo le Svintone Duhosko, sikadžol e zor le Devleski kaj bušol dinamis, haj sikadžon čudi, miraklurea, le podarki le Svintone Duhoske. E zor le Devleski manifestil pe maškar le manuš. Kado si ando ministry kato evangelisto. Numa pale phenav tumenge, ando Efeza 6, žan manca ando Efeza 6, Efeza 6, Efeza 6:15. Šaj ramon manca tele Efeza 6:15. Efeza 6:15, dikhen so ramol. Aven gata te len le papuči, le kherea, kaj terdžon anda evangelium. Anda e vesta laši. Good news. Aha, Pale pal pungre phenel le evangelistoske. Vi ando Iezaia 52 ramolas če šukar si, če de drag si le pungre le evangelistoske. Aj vi katka mothol o evangelisto te lel le papuči, aj te žal ande evangelizacia. Sostar duvar pominil lenge pungre? Phenav tuke sostar. Ke o evangelisto, te naj les pungre kaj žal, kaj phirel, khanči valoro naj lesko anav evangelisto. Ke evangelizacia peste khere či kerel, vi te kerdea, dea pe romni ka Del, dine pe le šave ka Del, gata, gătosajli. O evangelisto aver fealo kerel buči sar o pastoro, ke o pastoro kerel pe thaneste buči, kothe kaj lo ando foro, lokal, naj musaj te miščil pe, khere bešel, ke o pastoro kadea lo akhardo katar o Del. O apostolo phirel kal čhej manuš, kal čhej bušol, kal šere manušenge kerel e buči. Les žanel kaj te aresel sar o Paulus, kal amperaci, kal krisinitorea, kal temnicarea, kaj Lidia, kal manuš kaj si čhej, kaj si tala lenge vast manuš, aj kodola ingren maj angle o evangelium. O apostolo žanel vorta malades pe la anava kaste te žal. Vi vo phirel but, ma les vi but akharen, primimelo. O profeto kerel pale buči maškar o apostolo, te žutil les, te preperil les, vorke kaj khangeri, te preperil le pastoros. O evangelisto kerdolo katar o Del pe kodo, te anklel anda kher aj te žal. Anda kodo bušol o Great Commission, žan. Anda kodo mangel o Del te vazdel čače evangelisturia kaj phiren. Naj musaj te phires ferde ande Rumunia, var ande Bulgaria, var ande Amerika te keres evangelizacia. Šaj phires tute ando foro. Kothe kaj si Rom, mek o Svinto Duho le Devlesko te phiravel tu ka but narodo, ma mek o Svinto Duho le Devlesko te phiravel tu vi ka jekh ženo, kaj trubul les evangelizacia. Ande čo foro, ande čo gav, ande čo them, vorke ande aver them. Tu san tradino katar o Del te ingres e laši veastea. Sar o kheruso, kodo kerelas e buči le evangelistoski te ingrel e laši veastea. O amperato arakhadžilo. Amnestia, o Del jertil le došalen. Abjav žal le princosko, preperil le maj anglal. Aliarden, kadala si e laši veastea. E laši veastea, kaj tradel o Del, kal manuš si. O Jezus avilo pe kadea phuv ande jekh stato sar amende. Gelo po trušul pal amende, lea amare bezeha pe pesko stato, mulo po trušul činosa, karfeanca, koronasa, šordžilo sa lesko rat, haj cipisardea: Tate, jertisar le, ke či janen so keren. O trito džes žuvindisajlo, haj tradea ame pe lumnea. Žan kal hasarde, žan kal kore, žan kal čorore, žan kal phangle. Haj phenen lenge te puterdžon le korenge jakha, le nasvale te sasteon, le mule te žuvindin. Spirituel. Haj le phangle te anklen ande temnica avri. Kadea si čačes e laši veastea, phralale. Anda kodo mothol duvar le pungre le evangelistoske. O evangelisto si manuš kaj phirel. Te san manuš kaj bešes khere, aj te san manuš kaj pharo tuke, lania tuke te vuščes, te žas 10 kilometera, var 50 kilometera, var 100 kilometera. Univar lania tuke inčalo drom te žas ka čo neighbor te phenes leske e laši veastea, gini ma ke či san akhardo sar evangelisto. Vorke šaj san akhardo, ma či malaves pala čo akharimo. Phrala, zumav ande zor le Devleski, so či biris tu te paruves tu, te paruvel tu o Svinto Duho le Devlesko. Uni manuš daran kata kodo paso, uni manuš či troman pe, a kamav te phenav tuke varso, trubul te tromas tu. Žanav ke strija manuš si, či žanes le, či prinžares le, naj khangerea kaj primin tu, naj manuš kaj respektin tu, manuš či pačan tuke, manuš andel kaver pačamata le. Ma kamav te phenav tuke varso. Po evangelisto si jekh andal maj bare maklimata katar o Svinto Duho le Devlesko. Kavar si pe tute, ek fedek san kata maklimo le Svintone Duhosko. Le miraklura, le čudi, kana tu tromasa tu te žas, aj te phenes, o Del atunči thol pe fall in action, ke o Del kon godi pačal pe leste, Chi mekel les kada, o Del thol pe tuke in action, hai tu kana jasa hai phenesa e lashi vasta, siguro si ke o Del o Sfânto chi hohavel, o Del anzarela atunchi pesko vas, hai mekel te kerjon pe čudi hai miraklura, sar ka ramol pe ando Mateus 28:18, 19 hai 20, hai sar ramol pe ando Marko 16:15, 16 hai 17. Jan pe sa e lumnea, phenen muro vorba, kon godi pachala hai bolela peske pimeste avel, thonal vas pe l nasvale, hai kodola si te sastion. Vi te hale vareso votrava, varekata sap, vazdena tume kodo pre, hai e votrava chi mai kerela lenge khanč, ke čudi hai miraklura phirena pala kodola kai pachan. Phiren sastimata pala tute, evangelisto. Phiren miraklura pala tute, evangelisto. Numa trubul te tromas tu te jas. Ando 1 Korinta 12:28 phenel: thoda o Del ande khangeri le ministerura. Na bister ke o Del phenda pa apostolo, ande khangeri thoda le, pa profeto, pa sicharitori, hai kote mothol vi pal manush kai keren le miraklura hai le čudi. Chi phenel kote vorbasa le evangelistura, numa mothol le miraklura hai le čudi kai keren. Kola si le evangelistura. Kai thoda le o Del, avri anda e khangeri var ande khangeri andre? Ande khangeri andre. Sa l panj ministerura si ande khangeri andre. Hai vi o evangelisto si te shai vazdel pe khangeri. Tu phenes akana, ap sar, ke phendan ke nai o evangelisto la khangereake, no. O evangelisto nai lesko message la khangereake. Lesko message si le hasardenge, le payanonge. Lesko prichomo, leski vorba. Numa vo lo lasho la khangereake, ke musai ande khangeri te avel, ke vo si ek podarka la khangereake. Pe soste shai avel vo lasho la khangereake? Ke kana boldel palpale pa peske droma, mothol la khangereake sar kerda o Yesus buchi, sar manush skepisaile, sar manush dine pe ka Del, sar manush sastile, sar manush dikhle miraklura hai čudi. Hai kodo juvindil svako data mai but o pachamo la khangereako, hai vazdel pe o akarimo karing le terne manush, ke vi von mangen te dikhel o narodo e zor le Devleski, te skepin pe, vi ande lengo ilo kerel o Del kodo akarimo, pe kodo lel zor e khangeri svako data de neves freshko, hai freshko, hai freshko, hai freshko kerjol o djela. Anda kodo lo lasho vi la khangereake. Vo trubul te avel tala e protection yekha khangereako. Ke o Del ramol, dea l panj ministerura podarki la khangerea. Hai vi o evangelisto, phenel, ande khangeri thoda kadala ministerura, na avri anda e khangeri. Si but djene kai mothon ke le evangelistura, hai von chi phiren kai khangeri. Kamav te phenav tuke, kasave evangelistura nai pala e vorba le Devleski. O evangelisto trubul te avel les ek khangeri local, kai phirel andela, kai vi kana anela manushen ka Del, anel le kote kai khangeri. Sa l panj ministerura trubul te aven manush kai si le khangeri. Nai musai te aven von o pastoro, numa ek local khangeri, kai von phiren kote sar kristianura, te pravarjon anda e vorba le Devleski. Ke sogodi le panj ministerura avena manush kai nai ande khangeri integrime, kote trubul pale te vachis. Attention. Vazden pe le anteni opre, ke o Del phendel ke ande khangeri thoda kodola ministerura, le panj. Kado ramol ek data ando Efeza 4:11, la khangereake podarki si vi l panj, ek data ramol ando 1 Korinta 12:28, ke ande khangeri thoda o Del le ministerura. Kana but djene mothon apostolura le, hai nai le khangeri local kai phiren andela. Profetura le, free ministry phenen, bi khangereako. Evangelistura, free ministry bi khangereako. Sicharitora manush bi khangereako. Ashel akana o pastoro, vi vo te biril, mai mothol vi kodo. Me sim pastoro, numa nai ma khangeri. Vi kadalendar si. Shai avel ke chi san ande responsabilite khangereaki pe kodo momento. Shai. Hai sa pastoro san, numa trubus ka local khangeri te phires. Ke tu chi san cho ministero tuke podarka, tu san podarka la khangereake. But ministerura chi kamen te thon pe tala l pastorosko vas ande khangeri. A kodo si o problema, anda kodo chi aven. Numa o Del mangel kadea, me phenav sar ramol ande vorba le Devleski. Tegara si te das duma pa pastoro, aver te garas te das duma pa sicharitori. Ai mangav tume, please, muro pral, hulaven kado kal manush, hulaven kado kal servitoria, kal diakonuria, kal kandidaturia, me mangav katar o Del o juvindo te kerel kadia vorba buchi andel manushengo traio, ande lengo ilo. O Jesus phendea: o kâmpo, e phuv si bari, o jiv si but, numa tsiga bucharne si kai jan te chiden o jiv. Ai kadala si le evangelisturia. Tsiga si ame. Trubun ame mai but, ke baro Ernte, baro jiv ajukrel amen ke kado bersh, so ame chidam ame gândo, so l manush chidine pe gândo, e lumnia chogavol, ai khangri le Devleski barvavol. E Biblia phenel ke andel posledni vremi o jiv ande ek than si te avel chidino ande stodola ando kher le Devlesko. Ai te kamesa tu te aves ek part kata kodo, mek te akharel tu o Del adjes sar evangelisto. Te kamesa, rudžisar andal evangelisturia, ke o evangelisto vazdel o steago le trushulesko. O evangelisto phenel e lashi veastea. Hai e lashi veastea bushol, prichol le Jesusos. Tu phenes: ap so si pa bolimo, so si pa kulto, so si pa molamaro, so si pal vast te thos pe l manush, so si pa ansurimo, so si pa maklimo, so si pa duho? Kodo mek le pastoroske, kodo mek le apostoloske, kodo mek le profetoske, ai le sicharitoronca, ai le pastoronca, ai le manushenca te sichares, mek le sicharitoronge. Tu inger e veastea, e lashi numa. Sar phendea o Jesus: pe mande si o Duho le Devlesko, ke maklea ma te shai kerav kacha buchi, phendea o Jesus. Le chogore te barvavon, kodolen kai nai te avel le, le phangle te liberin pe, le kore te puterdjon lenge yakha, ande aver than mothol le nasvale te sasteon, le khasarde te skepin pe, ke o doktoro trubul le nasvales. A o evangelisto, ando anav le Jesusosko, si tradino sar doktoro. O Jesus o baro doktoro, o Jesus o baro evangelisto. Ma vi tu san ando stato l Kristosko, anda kodo akharel o Jesus pala pesko ministry ande kadala panj ministeruria, yek anda lende si o evangelisto. Mek te akharel tu o Jesus, ai kamav te dav duma l pastoronca, l phralenca, la khangereasa. Aven de neves, rudžis ame te vazdel o Del evangelisturia, kai ingren e veastea e lashi, na kai sicharen la khangerea, e veastea e lashi ande lumnia e kali te ingren. Aven, rudžis ame anda lende. Aven, das love, jutis lovenca te kerdjol pe pale evangelizația. Aven pastoruria, organizin andel khangerea te kerdjol pe pale evangelizația. Phralale kai beshen pe ek than, phralale kai beshen khere, mischin tumare punre. Phiraven tume, anklen avri andal khera, ai keren evangelizația. Nai musai dur te rodes kai si le drogaturia, kai si l macharne, kai si l phangle, kai si l kore. Katka po internet arakhes le. Na te dav le kris, o Jesus kamel le, o Jesus mulo pala lende, shordilo lesko rat, kes but pastoruria, but predicatoruria chi trubun kathe te sicharen po internet, te nai le katar o Del. Chi trubul te kritikin avren varikas kon kerel mishto ai kon na, ke nai lenge kodo katar o Del. Le mai but djene si akharde te ingren e lashi veastea, le good news, e frohe Botschaft, e gute Nachricht, e lashi veastea. Pe kodo san akhardo, hai manglemas avel programuria amare, phralale. Meken le sicharitoronge le sicharimata, ke kadea mangel o Del. Hai tume keren, var ame keras, kola djene kai si evangelisturia, evangelizația. Meken te jal e evangelizația angle, paskepimo te phenen le manushenge kai si ando Jesus Kristus. Kadea trubusardeamas te pheras kadea buchi. Na ande sako djela te thas amare panj andre, hai ande sako sicharimo, ande sako khangeri, ai pal pastoria te das duma. Kothes kai klichil pe djela. Kodo mekas po pastoro, po sicharitori, dikas am tegara sa kalinea chasuria pa pastoro, ai manglemas le pastoruria te aven opre, ai over tegara keras pa sicharitori. O Del te sfintsol tumen, ai isiv tumenge anda sa muro ilo kai thoden mange kan. Ma chaches chi thoden mange kan kai vorba le Devleski, anda kodo sfintsola tume o Del, anda kodo jutila tume o Del. Aj te kerel o Del te vazdel maškar Romania mak data. Maj anglal sar te avel o Isus, but evangelistura, kaj si lenge po ilo te ingrenen e laši vesta. Na te thon pe ande le sičarimata, na te den duma kangereange, ma te den duma manušenge kaj trubul le o Isus. Te sfintsol tume o Del, aj te žutil tumenge o Del, te thol o Del peske vas pe tumende, te thol o Del peske vas, sar kaj phenem, po pujo, po džidža, me pačas kaj šundas ame amaro Del. Aj te sfintsol tu o Del, Hajo, Mato, Adriano, Jožo, Janoš, te sfintsol tu o Del, Hope, Corazon, te sfintsol tu o Del, Adriano, te sfintsol tu o Del, Ricardo, te sfintsol tu o Del, Romek, te sfintsol tu o Del, muro phral, Stefani Horniak, te sfintsol tu o Del, Liliana, te sfintsol tu o Del, Lulu, te sfintsol tu o Del, muro vero, Sanchez Santiago, te sfintsol tu o Jesus, Angel, te sfintsol tu o Del, Sandro, te sfintsol tu o Del. Mekav tume akana Devlesa, aj mangav te žutin ma, te keren thaj len te hulaven kadala videora. Laci, te sfintsol tu o Del, vere, Zoni Hanamika, te sfintsol tu o Del, Peter, te sfintsol tu o Del, kadala džes kamava vi te dav tusa duma, aj najsaras le Devleske anda tu. Nina Hauromka, te sfintsol tu o Del, Ringo David, te sfintsol tu o Del, phrala, Duisburg Jurek, te sfintsol tu o Del, Django, te sfintsol tu o Del, muro phral. Naj ke, naj o telefono kodo muro, kodo si le šavorengo murengo telefono, aj či si me kada butivar anda kodo či vazdav, na ferdi tuke, bute manušenge ke fepasin kerav kodo, ke naj muro kanalo kado, pal šavorengo kanalo sim, vi akana či sim pe muro kanalo, pali pe varekasko sim, kaj si palal o Babač, o Paulus, le šavore, anda kodo či biris testares ma. Na le mange pe holi, te sfintsol tu o Del, muro phral Django. Ašen Devlesa, phralale.